Ok, Facebook, YouTube. Ya, oke si tur hende skucha. Bueno, un felis sabat un bia mas pa Unitur. Nos ta kontentu ku nos por um, bini awe trobe komo pueblo di Dios, anke ta online. Ok, anto nos por studia palabra di Dios tòg. Dus di tur manera, Dios su obra ta kana tòg. Dus no tin nada ta stroba, no tin nada pa stroba e Spiritu di Dios di move. Dus nos ta bai den un estudio awe ku nos rumannan. Tin un mic djis kousa un tiki echo i nana. Ok. E wak. Ah, sí, por aquí. Ok. Ya, awor sí. Ya, awor aki promé ku nos bai den e tema, mi no sa si tin rumannan, nos ruman Chetty tambe t'ei komo lider di orashon. Dus, mi sa si tin rumannan tin petishonnan. Awor aki promé ku nos bai den e tema, entonces nos por resa direktamente plus pa e tema djawe pa Dios por gui'ele. Sa si tin rumannan ku tin petishon, ya, mi petishon ta pa Dios su Spiritu Santu por guia nos den e tema awe, ku Dios su Spiritu Santu por hasi e impreshon riba nos kurason, asina ku nos por stim'El i obedesé su palabra. Mike mas Ami asina. tambe ke uni ku bo, Steven, asina Dios boutisá nos ku su Spiritu Santu riba su dia santu. Pa asina ei nos por hala pega mas i mas riba Hesus. Amen. Amen. Tin mas rumannan? Ami kier hasi un petishon pa tur e rumannan ku ta malu Tambe i sí. di kual ku e motibu ku tur hopi iglesianan ta será tantu na Hulanda komo na Kòrsou. Amen. Amen. Ok. Mas rumannan? Steven, ami kier a pidi un peticion pa nos, nos cu nos mes di, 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 también di nos rumannan, nos tur, cu ta um, duna di nos parte, cu sigui persevera, pero cu ondanks dat toch tin ora e enemigo ta busca toch pa, manera nos a papia ayera, pa infiltrá. Dus pa nos por keda den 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 orashon i keda den e palabra, anto pa asina nos por keda tòg den e perseveransa. Amen, amen. Ok, tin hende mas? Promé ku nos ruman Chetty hiba nos den orashon. Ah, mi quiero hacer un petición. Ya, petishon yama Dios danki pa nos tur, ku nos tur ta keda tené na Señor i ku tin ora ta bin hopi tentashonnan, pero nos ta keda ankrá na Señor. Mi ta prepará nan pa mi bai, pero tin hopi kos den kaminda, pero tur ku un kos bini den kaminda mi ta hinka mi rudia resa. Amen. Pidi bosan un tiki orashon pa nos tambe i pa nos tur rumannan ku ta luchando. Amen. Ok. Socorre esei tambe. Ok, tin mas rumannan? Ruego nos drenta den orashon. Ok. Bueno, sa si Chetty por guia nos e ora ei. Sí, Steven, mi ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ke ama bo danki, Señor, pa e bunita sabat ku bo por a duna nos. Danki, Señor, pa e pa e estudio ku nos por a tin ayera durante e habrimentu di sabat, Señor. Danki tambe pa e momentunan aki ku nos ta bai kontinuá ku e estudio. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por derama bo Spiritu Santu grandemente riba nos, o Señor. Laga ku lokualnan ku nos ta bai tende, ku nos ta bai siña, Señor, por wòrdu grabá den nos kurason, den nos mente, asina ku nos por pone nan na práktika den nos bida. Nos ke pidi bo, Señor, pa tur hendenan ku ta rondó di nos ku ta malu, o Señor. No tin hopi hende rondó di nos tin dolornan, Señor, di nan famianan i nan ser kerínan ku ta malu tambe, Señor. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por pone bo man kurativo riba esnan ku ta malu i ku bo por trankilisá esnan tambe, Señor, ku tin ku ku tin famianan ku den malesa. Nos ke pidi bo, Señor, pa bo por kòrda riba nos na e momentunan ku nos ta desafortuná, na e momentunan ku nos ta tristu, na e momentunan ku nos mester di konsuelo, Señor, ku bo por konsolá nos, ku bo duna nos ánimo, duna nos energia, Señor, duna nos e smak i e alegria di salbashon, Señor, pasobra nos sabi ku loke ku bo a primintí ku bo tin buska nos, lo bo kumpli, i bo a bisa tambe ku dia ku bo bini, ku tur e tristesanan aki, ku tur e kosnan ku nos ta pasando aden lo terminá. Nos ke pidi bo, Señor, pa laga ku, Señor, ku e palabra di bo ku nos ta studiando aki por keda grabá den nos mente, asina, Señor, ku nos por mira ora ku nos ta studiando, nos por mira bo Spiritu Santu ta obra den nos, i nos por mira tambe, Señor, kaminda ku e enemigu tambe ta buska moda di obra den nos bida. Nos ke pidi bo, Señor, pa laga ku esakinan por ta eksperensianan pa nos, asina ku nos por hala mas i mas serka bo dia tras dia. Tambe, Señor, nos ke pidi bo pa e ruman ku a pidi orashon, Señor, bo a skucha tur e orashonnan, tur e petishonnan, Señor, nos ke pidi bo, Señor, pa bo obra segun konforme bo santu boluntat. I e ruman tambe ku a duna bo gradisimentu, Señor, nos ke pidi ku bo por sigui bendishon'é grandemente, sigui yud'é, Señor, ku su preparashonnan pa den kontinuashon di su bida, tambe, Señor, ku bo por sigui dirigiel asina ku tur kos por kana bon segun konforme bo santu i divino boluntat. Danki, Señor, pa bo presensia. Danki pa bo Sabat Santu. Danki pa bo amor, bo misericordia, i bo gracia i bo pas ku bo ta duna na kada un di nos, Señor. Habri nos kurason awor ku nos ta bai skucha i bendiciona nos kada un, esnan ku tin ku subi ainda, bendiciona tambe di mesun manera, Señor, asina ku nos por komprondé i nos por pone na praktika lokual ku nos ta bai studia. Tur esaki nos ta pidi, huntu ku bo duna nos piká i nos faltanan, den nomber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. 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 Ok, tremendo. Nos ta agradeci nos ruman Chetty pa e oracion. Ok. Nos ta bai den e tema awe. Nos mire riba pantaya. E título esaki ta e tema numero 3 den e serie. Anto e título di esaki ta Dikon algun sí i otronan no. Ok, ora nos wak na banda links di e plachi riba pantaya, bo ta mira un iglesia semi bashí i na banda rechts bo ta mira un iglesia yen. Na banda links bo ta mira un bautismo, ok, pero na banda rechts bo ta mira tantu hende den rei pa bautisá. Ora bo mira na banda links, Esun riba kama drumi malu, e hòmber einan ta teme pa su bida, ok, pero e no tin poder. Anto e otro banda nos ta mira e apòstelnan ta drenta, e apòstel Pedro ta drenta, i e muhé ku ta malu finalmente ta bita, ta lanta for di morto i ta kana bon bon bèk. Dus ora nos wak e diferensia bo ta mira dikon algun sí, E pregunta ta, e dikon algun no? Ki ta e verschil ku algun si i ki ta e diferensia ku algun no tin e poder? I esei nos ta bai studia awe den e les awe. Manera nos sa ku nos ta den e seri Deidad òf Trinidat, Hustifikashon, Santifikashon, Glorifikashon e Naturalesa di Hesus. Esaki ta e seri ku nos ta bai riba dje. Ok, analisando mi rumannan den e les un ku nos a pasa den dje, les dos ku nos a pasa den dje, den e promé les nos a mira ku nos tin un responsabilidat. Bo ta kòrda e título dje tema tabata ta Si nos antepasadonan tabata tei, kiko nan lo a prediká? Ok, anto nos a pasa den e tema ei, nos a mira tambe e responsabilidat ku nos tin komo yunan di Dios, komo iglesia di Dios, pa prediká un evangelio ku ta basá 100% riba solo Skritura, no doktrina di hende, sino doktrina di Dios. Anto ku e bèrdat nos no por añadí nin kita afó, e mester bai manera Romanonan bisa bia pasá, kla i raspá. E mester wòrdu prediká asina pa e por tin e poder. I nos a mira tambe huntu ku den e di dos tema, nos a mira ku e enemigu ta 100% aktivo. Dikon? Pasobra e sa ku den Romano 1, 16, 17, Pablo ta splika ku e evangelio tin poder pa transformá bida. E tin poder pa salbashon, dus e ora ei pa e hende no a haña e salbashon, transformashon i wòrdu prepará pa risibí e seyo pa drenta den e mashonnan selestial huntu ku Kristu, anto e ora ke tin ku hasi? E tema numero dos djayera, e tin ku traha otro doktrina òf doktrinanan pa asina ei nos wòrdu desviá for di e solo bèrdat, e solo fe, solo salbashon, i asina ei nos bai perdí huntu kuné. Dus, nos a mira ayera ku tin hopi konfushon, anto esei ta pa e no aseptá e bèrdat i wòrdu salbá. I Dios a invitá nos ayera pa tene duru na e bèrdat bíbliko sin desviá for di dje. Oké, kiko mas? Dus awor, Den e estudio djawe nos ta bai studia pa sa kiko nos mester, kua ta e hèrmènt òf hèrmèntnan ku nos mester den nos kaha di hèrmènt pa asina ei nos por hasi e obra ku Dios a enkomendá nos pa hasi. Dus, nos mester prediká, pero e pregunta ta, kon mi por prediká e bèrdat meimei di asina tantu mentira? Oké, dus nos a mira ayera ku Um, ora bo bai, kada punti hanchi tin un iglesia, kada skina tin un iglesia, un religion, un, un, un sekta of un iglesia, lo que sea. Dus ora bo wak, bo ta puntra bo mes, ok, kon mi ta hasi? Pasobra djaya banda bo tin moslim ku ta enteramente kontrali, bo tin musulman, bo tin uh, diferente religion, bo tin hudaismo, bo tin, kome koi? Esnan di di India nei ku ta ku ta? Hinduismo te koi. Anto finalmente ku ta enteramente kontrali ora nos ta papia di Jesus, nan ta papia di Krishna, ora nos ta papia di no adora imagen, nan ta bin ku un elefante riba nos. Dus al final bo ta puntra bo mes kon nos ta hasi prediká evangelio. Bo yega puntra bo mes kon nos ta hasi koi. Meimei di tantu kos asina paso wak ku un kristian bo por yega ku un beibel, no ta bèrdat? Bo por kohe un beibel bo ta mustra un un kristian pero a teki Isaías. Pero un hende ku ta kere den le den olefante. Ku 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 ah ku un hende ku Shiva ku ku un muhé ku seis man. Kon bo ta hasi ku e skritura riba dje? Ta bisa bo na koi no. Bo komprendé? Dus e ta difísil pa alkansá e hendenan ku no ta ni sikiera kere den Hesus, kere den Beibel, nin kere manera nos ta kere komo kristian. Anto e ora ei, e ta bisa e ora ei, Mi mester prediká e bèrdat krudo manera e ta, pero kon mi ta hasi si tin tantu kontroversia rondó di e bèrdat? Anto awe nos ta bai studia práktikamente esei pa nos wak kon nos ta hasi esei. Oké? Bueno, ban wak awor ku mi riba pantaya, si tin un hende por les'ele pa nos. Ok? Mateo 28, 18 te 19. Laga nos wak ken kua di nos por lese. Tin un ruman ku por lese? Pa habri un hende pa habri mic i lesa Mateo 28, 18. E ta bisa, I Hesus a hala serka i a papia ku nan, bisando, Tur outoridat a wòrdu duná na mi, den shelu i riba tera. P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i boutisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i di e Spiritu Santu. Amen. Amen. Dus aki nos ta mira, mi rumannan, ku Hesus a duna un outoridat, pues e tin tur outoridat, anto basá riba su outoridat el a duna un mandato pa hasi tur nashon disipel di dje. Di bèrdat? Anto pa boutisá nan e ora ei den e nòmber di e Tata, di e mes ku ta Yu, i e Spiritu Santu. Dus nos tin un obra, nos tin un mandato pa sigui, pasobra Hesus a laga algu atras. Pero e pregunta ta e ora, kiko ta e promesa? Kiko ta e promesa ku Dios a duna pa kompañá e lokual ku el a bisa einan? Laga nos sigui wak e ora ei. Mi pone riba pantaya, ok, ya. Sí, awe. Ken por lesele pa nos? Nos pone riba pantaya Marko 16 i vers 17. Iva, mi no ta mir'é. Ya no ta mir'é, of hermano tin ku 30. Otro rumannan si ta mir'é? Sí. Ok, dus bo tin primi riba e PP di PowerPoint. M'a primi kaba, pero mi no ta yena. Ah, yo era djis sali drenta. Sali drenta, bo ta yena. Awel bon. Sí. Mientras tanto tin un ruman por lesa Marko 16, 17. Ya. E señalnan aki lo kompañá e kreyentenan, nan lo saka demoño den mi nòmber i nan lo papia den lenganan straño. Ok, tremendo, danki ruman. Dus e ora ei e ta bisa i señalnan ke men Hesus a manda, kora bon, Hesus a manda pa hasi obra, bai prediká, hasi tur nashon disipel di dje, ok, pero awor el a bisa, no solamente hasi e nashonnan disipel di mi, that's it, mi ta manda boso seku asina den mundu, no, el a bisa, parti di esei, Marko dieseis, diesshete, tin señalnan ku lo kompañá esnan ku kere den Hesus. No ta bèrdat? Anto den den su nòmber nan lo hasi kiko? Saka demoño, nan lo papia den lenga nobo, dus otro idioma for di loke nan a kustumá di papia. Dus tin señal ta kompañá nan. Wak awor, versíkulo diesocho ta bisa, Nan lo kohe kolebra ku man. Ok, i si nan bebe kualkier veneno mortal, ki ta pasa? Esei lo no hasi nan daño. Nan lo pone man riba hende malu i esakinan lo bira bon. Ok, kiko mas? Vamos wak. Versíkulo diesnuebe, Asina anto, ora Señor Hesus a kaba di papia ku nan, el a wòrdu risibí ariba den shelu i a sinta na man drechi di Dios. I nan a sali bai i prediká tur kaminda, manera Hesus a manda nan. I Señor tabata traha, kon? Kon Señor tabata traha? Esaki ta hopi bunita. A mira e vèrs ei? Huntu ku nan. Tremendo. A mira e dus, un tin kuenta i Hesus ta bisa nan bai, anto Hesus ta bai dal un rònchi, bira kara, bai hasi otro kobe, laba tayó. No. Hesus ta traha huntu ku nan, apesar ke no ta ei físikamente ku nan, pasobra lógikamente e ta tin ku bai. Di bèrdat, si ke Tata, Hechosnan kapítulo unu, nos a kòrda ku e disipelnan a mira Hesus ta bai den e nubia, dus finalmente Hesus lo no ta ku nan den persona, pero lo e ta ku nan sí den spiritu. Anto e ta bisa e ora ei, i Señor tabata traha huntu ku nan, masha importante mes, i tabata konfirmá e palabra pa medio di e señalnan ku tabata sigui nan. Amèn. Bo a mira dus, ora ku um, nan tabata sali bai, Dios tabata hasi su obra a traves di nan. Bo sa kòrda bon, te disipelnan ta kura. Ta Dios ta kura. Un te disipelnan ta saka demoño. Ta Dios a traves di nan fe ta hasi e obra. Ke men tur loke e disipelnan hasi, nan ta hende men ku nos, nan no tin super power, nan no ta Power Ranger, pero Dios ta usa nan. A mir'é, pa medio di e fe, Dios ta obra a traves di nan. Ok, importante. Kiko mas? Ban wak awo. Dus Hesus no a manda nos, awe, tambe meskos, esta komo su sirbidónan komo un mandato sin duna nos poder pa hasi e obra i kumpli ku e mandato. Hesus a duna nos di su poder pa asina ku nos por hasi su obra kompletu. Pero e pregunta ta awor, nos ta kere den e palabra di Hesus? Òf, nos ta kere den Beibel ku ta e Palabra di Dios awe? Òf nos ta kere den e spiritu di profesia kual ta e testimonio di Hesus, Revelashon diesnuebe dies? Ok, dus ora nos wak esei, wak, ora ku Pedro, nos tur ta kòrda ora ku Pedro tabata riba laman, òf si nan ta riba laman, e disipelnan, Pedro nunka no por a kana riba awa, nos tampoko no por, ok, pero Pedro a bisa, ok, si ta abo, ordená mi pa mi por kana bin serka bo. Kema si ta abo, Hesus, si ta abo yori, permití mi kana bin riba awa serka bo. Entonces Hesus awor, ok, ku ta kreador awor, ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa, laman Dios mes a trae. Dus finalmente bo, Pedro riba su mandato por awor kana riba awa. Mira un kos grandi. Dus Pedro no por, pero dor ku Hesus ta traha huntu kuné awo, lo e por kana riba awa. Dus esei ta mustra nos awe, mi kerido famia, loke ta imposibel pa hende, ta posibel pa kiko? Pa Dios. No ta bèrdat? Pa Dios. Amen. Asina mes. Dus, Pedro no por a kana, pero awor basá riba e poder di Hesus awor, poder di Dios awor, e por kana bin riba awa. Ok, tremendo. Laga nos sigui wak. E ta bisa yora di e buki Komentario Bíbliko, página 1085 di e e Komentario Bíbliko 7a. E ta bisa, basá riba e versíkulo 17, e ta komentá, hermana White ta komentá bisando, La duda cierre la puerta de las, a las bendiciones. Ke men, duda ta sera porta of stroba nos di ricibi bendicionnan. Bo ta sigui bisa. Pero algunnan tabata duda. Yo ta bisa, semper lo ta asina. Algunos les es difícil ejercer fe. Dus algun, pa algunnan ta difícil ejercer fe i nan ta uni ku esnan ku ta duda. E ta bisa esnan ei, um, los tales pierden mucho por su, ok, e hendenan ei ta perde hopi dor di nan incredulidad. Si nan ta controla nan sentimentonan i ku no ta permiti ku e duda ta proyecta un sombra riba nan mente i e mente pa otro mente, bo ta kòrda nos ta studia esei ayera, kon enemigu ta tra di mente pa mente i kon Dios tambe ta tra di mente pa mente, ok, dus asina e kos ta bai. Awor, e ta bisa e ora ei, kuantu mas difísil i mas útil lo ta, ok, e ta bisa, sieren. Um, sí, cuanto mas feliz y mas útil sería, lo ta, cierren la puerta a muchas bendiciones de las cuales podrían disfrutar si se negarán a colocarse junto con los que duden. Dus cuanto, e ta bisa, nos ta cera e porta di bendicionnan di cualnan nos por disfruta di dje si nos ta ninga na pone nos mes hunto cu esnan cu ta duda y, por contrario, lo tin papiando di speransa i balor. Ke men di awe Dios a bisa no duda. Ba mire, laga nos sigui konfia pasobra tin be bo ta huntu ku un hende ku e mes ta yen duda. Ora bo bai saka dje e mes ta bisa bo ta kere ku Dios, ah, bo ta kere Dios lo por, ah, dus e mes tin duda, anto e ta yena bo tambe ku duda bo. Entonces bisa, bisa, bisa bo, bai se ke esnan ku por papia di speransa i balor. Esnan ku en bes di, bo sa kon? En bes di pone bo duda mas, deskonfia mas, por duna bo e speransa, bisa bo tin, no, pero teki, Dios di, anto laga nos konfia, paso su palabra ta sí i amèn. Ok, tremendo. Bueno, nos wak ken por lesa esaki pa nos. Tin un ruman ku por lesa esaki pa nos? Komentario Bíbliko 7a página 1085. También te bisa, ¿qué amigo? Sí, un ruman ke lese. ¿Qué amigo tenemos en el tribunal? Cristo habla, habló a sus uh, discípulos, uh, discípulos después de su uh, resurrección. Y les digo, toda potestad me todo potestad me es dada en el cielo y en la tierra. Estas palabras fueron son dichas a todos los que, uh, que las uh, recibi, reciban como una seguridad. Amén. Danki, hermana. Amén, amén. Tur potestad, tur poder a wòrdu duná na mi. Bo a mir'el? Den shelu, riba tera. Anto e palabranan aki a wòrdu bisá pa tur esnan ku ta risibié ku un siguridat bibiente. Despues e ta bisa, Ki amigu nos tin den e tribunal, ku ta Kristu? Mira ku el a papia e palabranan aki despues di su resurekshon. Dus awe nos tin un Dios kon todopoderoso ku ku ke traha huntu ku nos den e obra. Mira, Dios t'ei ku nos shen por shent, rumannan. Wak awo. Anto ta bisa e ora ei, e Padre, dus e Tata, e Yu i e Spiritu Santu, e tres santu dikshonarionan aki di shelu a deklará ku ku ta duna ke ke daran, dus ku nan ta duna poder na hende pa asina nan por vense e potestatnan di skuridat. Anto e ta bisa e ta prometé, dus Dios ta prometé na tur, e ta bisa tur rekurso di shelu na esnan ku mediante nan boto boutismalnan a hasi un pakto ku Dios. Bo mir'el? Dus Dios ta prometé. Ok, laga nos wak esei den Bijbel, mi kisa esaki si min keda e tema. Hechosnan kapítulo 1, no, sorry, Hechos kapítulo 2. Sa ku tin un ruman ku por kue rápidamente, Hechos 2 i e vers number 37, 38. Ok, sí. Tin ruman tin e vers 37, 38. Sí, e ta bisa, Awor, ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason, i a puntra Pedro i otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? I Pedro a kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu boutisá den nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Amèn. Anto e hermano por recibí 38. 2, 38? Amèn, 38 tambe. I Pedro a kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Amèn. Dios e ora ei, na mi djis pone un koma ripará djis ku esaki no ta bezig ta stream. Ya, ok. Dus finalmente e, e, e teksto ta bisa nos, ke ta bisa nos? Ku e ta bisa, ora nan skucha e palabra di Dios, ok, Pedro a bisa nan, nan a puntra Pedro e apòstelnan, kiko nos mester hasi? Nan a bisa nan pa nan repentí, wòrdu boutisá den nòmber di Hesus pa pordon di nan pikánan, i ki nan lo risibí? E don di Spiritu Santu. E don di Spiritu Santu. Pa ken e promesa ei ta? Pa nos tur, tur hende. Pa nos tur. Tur ku ta leu, seka, tur. Pa tur esnan ku Señor a yama, lo, lo yama serka dje. Ke men e don aki di Spiritu Santu ta pa nos tur. P'esei e sita um, den mensahe selekto di hermano White ta bisa e ora ei ku esnan ku hasi un voto boutismal a hasi un pakto ku Dios i e promesa ei Dios ta duna nan tambe. Ke men di, pa nos mira nos ta konfirmá tur kos ku Beibel, no ta bèrdat? Anto konfirmando esaki nos ta mira ku loke Dios a bisa djaya banda tambe ta bèrdat shen por shento. Ok, laat me djis wak awor si el a kuminsá stream akinan. Sí. Uh, permití mi djis wak rápidamente. Sí, ok. El a kuminsá, ta bon. Ja. Pero nos sigui. Kiko mas e ta bisa nos? Ja. E ta bisa, kiko ta e problema anto ku nos tin awe un ministerio sin poder di Dios? Ora ku Pablo a aceptá e yamada di Dios, Hechosnan kapítulo 9, e tabata prediká ku e poder di e Spiritu Santu i tabatin hopi ku tabata kombertí i tambe señalnan tabata kompañá Pablo den su predikamentu. Mesun kos ku Pedro, Juan i otro apòstelnan, Eliseo, Moises i otronan. Dus nan tur a mira e poder di Dios den nan ministerio. Dus Dios no a yama Moises sin laga Moises mira laman kòrá habri. E sierto, Dios a usa e mes pa strèk e bara i laga e laman kòrá habri. Dios a lag'é tira e bara abou, lag'é mira e bira kolebra. Dus, pa Moises mes, e echo ku e bara bira un kolebra ta un kos ku Moises ta maraviyá. Pasobra ta Dios su posicion ta e asi. Ok, dus, de otro palabra, tur a mira Dios su man obra grandemente. Tur, ora bo wak tur e apostelnan, Pedro a, a reza ku Dorcas, Dorcas a lanta, foi, foi morto. Pedro a bisa e homber tene ki plata i ora mi no, oro mi no tin, den nomber di Jesus lanta bo kana. E homber lanta kana, drenta tempelnan tras, ta kuminsá adorá Dios. Dus, kada un di nan tabata tin eksperensianan ku Dios den nan ministerio. I awe e pregunta ta, Kon òf kiko ta e problema anto ku nos awe tin un ministerio sin poder di Dios? Ta nos so ta traha? Dios ta trahando ku nos? Òf Dios ta traha pero e ta wardando riba algu? Kiko Dios ta sperando Eigenlijk. Oké. Promé ku nos bai nan, ki rumannan ta pensa? Pa nos risibí e Spiritu Santu. Oké, hermana ta bisa pa nos, òf mihó bisa hermana ke men, nos mester dje Spiritu Santu. Sí. Oké, sí. Ken mas? Ki nos ta kere ta e problema? Ki ki ta e eshu ku dikon awe ta manera koko no tin poder? Ki ki ta ki e problema ta? Pasobra ami ta kere ku nos ta konfia ménos den Hesus. Ok, hermano ta bisa un deskonfiansa den Dios, su promesanan. Ok. Sí? Sí, mi di nos fe ta swak. Nos fe ta swak, hermana ta bisa. Sí, Sandra? Nos tin ku someté na Dios. Nos ta Ok. biba muchu riba nos mes anto. Sí. Nos ta hasi muchu nos kosnan, nos mes kosnan, esei. Ok, dus Sandra ta bisa, nos mester someté na Dios, pasobra hopi bia nos ta biba di nos mes, nos ta hasi muchu nos mes konan. Ok, tremendo tambe. Ke mas? Ok, ni wende mas. Ok, ta nada. Laat ons sigui. Tin mas Steven, pregunta. por ta, Sí. Steven, sorry, por ta tambe ku nos no ta, um, nos no ta duna di nos parti genoeg pa nos ah, hasi e mandato ku Dios a, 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 komo ta bisa, a Duna nos. konfia nos kuné. Sí. Ok, dus hermana ta bisa un Primer falta di predica entrega. sí. I tambe nos no ta predica, ok, tremendo, tremendo. Ami Steven, ami tambe ta pensa ku nos ta tin bia nos hopi bia nos ta duda òf nos tin miedu òf ora ku Dios bisa nos un ku nos no ta obedesé. Ok, ok, desobedensia i miedu. Desobedensia, sí. Juist, juist, tremendo. Tur eseinan ta un awega bèrdat. Anto ora nos wak, e ta bisa e ora i Dios ta esun ku ta disidí loke tin ku sosodé. den nos bidanan atraves di nos bidanan. Pues ta Dios ku ta dirigí e asuntunan i no nos. Nos mester komprondé esei. I Dios ta disidí, por ehèmpel, si tin mester hasi un milager, sí òf nò. Pero nos fe lo por move serunan sí, i p'esei nos mester kana pa medio di fe i pidi ku fe. Wak, Dios ta disidí si, esei tambe ta un kos ku nos tin ku komprondé, pasobra tin otro creencianan ahí afó, of sí, creencianan ahí pone asina afó, ku nan ta pensa ku tur hende ku nan pone man riba dje mester mester kura. Omene, of si ta te hende no tin fe. Si hende no kura, pasobra te no tin fe. Tin kaso bèrdat, pero no ta mester mester. Omene, poko dia mi ta wak un video ku hende a manda di un un hoben ku mi ta kere ta kuantu hende tin, skor si ta binti piko of ta un kos asini. Finalmente e hoben aki aña ta bira misionero na un pais ke no konosé. E tabata traha, e ta den su comfort zone, e tin su trabou ku su konan, pero e hende ku tabata riba e biahe misionero a bin bira malu finalmente i fayesé. I e pregunta tabata ken lo por sigui ku e obra. Anto el a sinti riba su kurason ku e mester bai hasié i el a bai hasié. Pero el a bai hasi e obra, el a traha segun mi ta dos aña i piko i finalmente el a bin haña un malesa, el a bin fayesé. Ok, dus ora bo wak esei, bo ta puntra bo mes, bon, dikon Dios no a kur'é? Pero ta Dios ta disidí. Por disé su mishon a kaba einan, esei ta su mishon. Ok, mesun gol ku Juan. Dikon Dios no a saka Juan fe prizon? Eh, Juan ta muri di un morto ku nan ta kita su kabes. Pero el a hasi su parti. Ke men Dios ta disidí, no ta bèrdat? Kiko ta mihó, kiko sí, kiko no. Ok, ban wak awo. Dus dikon algun sí? Dikon Pedro sí i nos no awe? Dikon Pablo i nos no awe? Ban sigui wak awe. E ta bisa nos e ora ei den e buki di Testimonio para la Iglesia den e volumen ocho, página 255, e ta bisa nos tin un Beibel yen di bèrdat presioso. E ta kontené e alfa i omega di konosementu. E Skrituranan inspirá pa Dios ta provechosa pa e doktrina, pa e reprenshon, pa e korekshon, pa e instrukshon den hustisia, pa e hende di Dios por ta perfekto, kompletamente ekipá pa tur bon obra, 2 Timoteonan 3, 16. Kue bo Beibel komo un un buki di estudio, tur hende por komprondé su instrukshon. Bo a mira ke ta bisa? Dus kiko nos tin ku kue, rumannan? Nos Beibel. Nos Beibel. Korekto. Komo e buki di instrukshon, e buki di sabiduria, e buki ku nos por, ku Dios por papia ku nos atraves di dje. Ok. Uh, sí, laga nos sigui. Tin un ruman ku por lesa esun aki, e pida aki ku ta sigui. Sí, Steve, mi ta por Sí. Ok. Tin un ruman otro ku tin un mic sende ku bo djis pag'é un rato. Tin un mic abrí. Tin un mic, tin un mic abrí. Sí. Ok, mi ta Yeah. responde. Un nomber ku bisa. E ta bisa, Hago un llamado a nuestros ministros, médicos y a todos los miembros de la iglesia para que estudien las lecciones que Cristo les dio a sus discípulos justo antes de su ascensión. Estas lecciones contienen instrucción que la gente necesita. La vida eterna se obtiene solo comiendo la carne y bebiendo la sangre del Hijo de Dios. De cierto, de cierto os dijo, declaró Cristo, el que cree en mí tiene vida eterna. Amen. Amen. Ok, dus esun ku kere, entonces te bisa ki nan, manera si mira riba pantalla, ku e ta si nos ta studia e lesnan ku Cristo ta duna su disipelnan, promé ku su ascension, e, le, e lesnan aki ta, ta kontené instrukshonnan ku hende tin mester awe. Ke men, ons wak bek loke sosodé den Pentekostes i den e tempu ei, promé ku Pentekostes tambe, ta un lès pa nos. Por nos be wak awe bon kon bin nan nan predikashon tabata tin asina tantu poder ku finalmente tantu hende boutisá i awe di baina un òf dos ta boutisá. Ki ki ta e problema eigenlijk? Anto yori Beibel i spiritu di profesia ta kontestá nos. Wak awor. E ta bisa asinki, Pa nos por sa e rason awe dikon nos antepasadonan sí tabatin hopi testimonionan enkuanto di e poder di Dios ku tabata kompañá nan den e obra, esta den nan ministerio, nos lo mester buska den e Palabra di Dios si nos lo por haña algun rason dikon algun sí i otronan No, dus e kontesta lógikamente uno sta ñe den Beibel. Anto esei nos ta bai wak awe un bia mas. Ban wak awo. E ta bisa nos por kuminsá hasi e obra di e predikashon di evangelio. Ok, p'esei bai i hasi tur nashonnan disipel di mi, manera nos sa, boutisá nan, etsetera. Anto e ta bisa nos lo mester sa ku nos mester tin na promé lugá un poder ku no ta di nos pa hasi e gran obra aki. Hopi importante. Pasobra Hesus a traha huntu ku su disipelnan. Anto, e ta bisa bo asin ki ta su poder nan mester spera riba dje pa hasi e obra. Tanten ku no tin e poder ei, mi ta kòrda manera Moises a bisa Señor, Señor, si bo no bai nos dilanti, nos no ta bai. Pasobra ta por nada nos ta bai. Si abo no bai huntu ku nos, mihó nos keda kinan hasi piknik numa, pasobra nos enemigunan ta lastra nan ta lastra nos, nos nos un por gana nan. Anto e ora ei Dios a mustra Moises, Ei, mi ta ku bo, bai, ta ami ta huntu ku bo, dus bai numa. Ok, dus nos mester haña e konfirmashon ku Dios ta huntu ku nos. Ok, wak awo. Kiko Hesus a prometé su disipelnan pa asina nan por hasi e obra aki? Ken por les'é? Hechosnan unu i e vèrs kuater i ocho. Ken por les'é? I ora Mi ku ta e tabata lesa. huntu ku nan, oh. No, sigui numa, ruman, sigui numa. Sorry. Kuater ta bisa, I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki, No bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata, ku boso a tendé mi papia di dje. Ocho ta bisa, Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm i na henter Judea i Samaria, i te na e parti mas alehá di mundu. Amen. Tremendo. Danki, hermana Nela. Ke men, ora bo wak, e ta bisa spera riba e promesa. Kiko ta e promesa? E poder di Spiritu Santu ku tin ku bin ta e poder ke men Dus e promesa ei, kora bo nos a les'é, Chet a les'é den Hechosnan dos tambe, nos a kue 37, 38, kaminda nos a mira ku Dios di e ta pa nos i pa nos yunan i pa esnan ku ta leu. Dus e promesa aki no tabata solamente pa e disipelnan, e ta konta pa ken? Nos tambe, no ta berdad? Pa nos tambe. Juist. Pero nos tin ku kere esei pa medio di fe, no ta berdad? Ok, ban sigui wak. E ta bisa e ora ei, promé ku nan a kuminsá ku e mandato di Hesus, hopi importante, nan mester a spera promé pa e yobida trempan ku Kristu a primití nan di kual ta e boutismo òf e derame dje Spiritu Santu. Ok, dus mester a tuma algu, un algu lugá promé, anto despues ta bin e otro. Ki ta pasa awe? Hopi bia nos ke skip aposento alto. Ok, nos ke, nos ke skip e eksperensia ku e disipelnan ta tin promé ku e Spiritu Santu ba riba nan. Anto hopi bia ta bon pa nos studia, ok, analisá kon bin e Spiritu Santu ba. E Spiritu Santu no a ba Riba e disipelnan djis pasó Hesus a bis'é, Dios ta bisa un kos delantá, so esaki ta bai sosodé asini. Dios por e por voorspel e futuro. Pero pa esei por sosodé, mester tin algu tambe a kambio ku tin ku sosodé. Ban wak e. E ta bisa e ora ei den e kiko nan mester a hasi. Dus kiko e disipelnan a wòrdu boutisá ku nan pa sali bai? Nos ta mira e ta bisa nos asina ki la mi les'é. E ta bisa e rei, nan mester a wòrdu boutisá ku Spiritu Santu. Ok, dus nan mester a risibí e boutismo ku Spiritu Santu. So Juan tabata boutisá ku awa so, kual ta e boutismo di repentimentu, pero awo nos mester wòrdu boutisá ku awa i spiritu, no solamente awa so. Ok, ban wak awo. Esei tabata Hechosnan unu sinku. Awor nos ta bai wak. Ban wak e komentario bíbliko. Tin hende por les'é? E parti ke ta bisa leemos i presentemos. Sí, ya nos tur ta dumí, di bèrdat? Ya. Leemos y presentemos a otros el segundo capítulo del libro de los Hechos. Necesitamos una piedad más profunda y la sincera humildad del gran Maestro. Se me han instruido que todo el libro de los Hechos es nuestro libro de texto. Todos necesitamos humillar individualmente nuestro corazón y experimentar diariamente la conversión. Amen. Amen. Ta bisa nos e ora ei, manera nos a lese, tur, e ta bisa tur e, e libro, eh, dus henter e buki di Hecho, ta nos buki di teksto. Nos tur mester humillá individualmente nos kurason i eksperimentá diariamente e kombershon. Ke men di, si nos wak bon, kiko ta un di e kosnan ku a tuma lugá den e aposento alto? Ora bon, e disipelnan, nan tabata disipel di Hesus, kana ku Hesus, nan tabata tristu pasobra Hesus a bai, nan a mir'é subi bai, dus nan tabata kana ku Hesus. Den otro palabra, nan tabata den e iglesia di Dios. Komprondé bon awe, e disipelnan aki ta den huntu ku Hesus ku ta e bèrdat. Nan ta den e kaminda pasobra nan ta huntu ku Hesus. Hesus a konfirmá na nan ku e ta ku nan. Pero den tur e koi, kiko nan mester a eksperimentá promé ku sigui? E yobida di e Spiritu Santu. Sí, pero promé ku esei. E ta bisa den e komentario bíbliko. E ta bisa nesesitamos. Bo a mira? So nan tambe ta tin mester. Juist. Una piedad mas profundo. Aha. Sí? Y la sincera humildad del gran maestro. Ok, correcto. Individualmente. Tambe, sí, individualmente. Anto individualmente nos kurasonnan, ok, mester eksperimentá e kombershon. Diariamente. Diariamente. Mira, bisa, no ta un kos di un dia. Anto e ta bisa piedat profundo i sinsera humiyashon. Ke men, un humiyashon no un kos traha, no ta bèrdat? Un kos gewoon fake, no. Un kos real, un kos profundo. Ok, anto un kombershon tambe profundo. Dus no ta wega a tuma lugá promé ke yobida a bin riba nan. Wak awo. E ta bisa asina aki, sabiendo esaki awor ku Kristu hasi un promesa mas apart di e gran komishon, kual ta e derama di e Spiritu Santu, kiko nan a hasi? Versíkulo diestres di Hechosnan unu ta bisa, I ora nan a drenta e stat, dus despues ku Hesus a bai for nan, e ta bisa nan a drenta e stat, nan a subi bai na e sala ariba, aposento altu, kaminda nan tabata keda, esta, Pedro, Juan, Santiago, Andres, Felipe, Tomas, Bartelomeo, Mateo, Santiago, i tambe Simon, Hudas, i tambe ku ta yu hòmber di Santiago. Ok, dus nan a subi bai e aposento, versíkulo dieskuater. I esakinan tur tabata kiko? Di un akuerdo. Di un akuerdo. Awor, laat mi puntra rumannan sinki, ta fásil pa ta di un akuerdo? No fásil, de bèrdat? No. Nos tur ke hasi nos mekonan. Verdad? Ta nos ke baila, ta nos ke kanta, ta nos me ke toka, ta nos me, ta nos me ke ta nos me. Tu ko tin bai manera nos ke. Si no ende bon. No si ami no kushina, anto e kuminda ei diben ta bon. So ta mi sazon ta bon. Verdad? Ai no, e hermano inka muchu salo. Ai no, e hermano, ai no, e kota papa. De verdad? So di mi ta bon. Di otro hende ta malo. Di manera hopi bia ta esei ta biba den nos komo hende, pero ora bo wak bon, p'e aki bai di un akuerdo, ta hopi kos mester a kai. E orguyo, e ami, hopi kos, mi pensamentu, mi deseo, Mi kosnan, tur e minan ei mester a baha. A mira ei pa nan bin den un akuerdo. Awor, kiko mas? E ta bisa, a keda perseverá den orashon. Dios no a kontestá mesora. E di dobia, e di trebe, nan a keda kon? Den orashon, perseverá. Kuantu dia nan a keda riba? Ta resa. Bueno, di mes nan a kome, nan a yuna. Pero kuantu dia nan a keda den e aposento alto? Den e eksperensia ei? Nan a keda ketu, ok, nos ta bin p'e. Nan a keda dies dia. Dies dia. Sí. Ke men un bek nos ta bai kue, pa konfirm'é. O ki ta pasa dus pa bo mira ku no ta e promé bia ku nan yega subi a ta ta nan a resa kla. Bam, Spiritu Santu ba. No. Nan a perseverá. Esei e versíkulo ta bisa den versíkulo dieskuater. Nan a perseverá den orashon. Ke men perseverá no ta di un dia. No ta di un momento. No ta mesora. Pasobra dikon segun nan ta perseverá, kos ta kai fe nan. Bo a mira? Ora segun nan ta perseverá, nan ta entregá. Señor, dikon? Señor, manda e promesa, bo a primití. Kiko? Segun nan ta wak, nan ta mira nan mes fayonan den nan bida. Nan ta mira, e, e, mi tin orguyo, e, e, mi tin kiko, mi, e, mi ta, mi ta egoista, e, e, mi, ke men, segun bo ta perseverá den orashon, Dios ta mustra bo ko. Ya mire, en ta mustra bo di hermana ni di brother, ta mustra bo di bo. Anto dje brother ta mustra di e mes. Ke men Dios a traha ke disipel, ke hendenan aki, no solamente disipelnan, pero tur e otro muhénan ku tabata huntu ku nan, tabata mas o menos, Beibel ta bisa, 120 persona. Dus Dios a traha ku e iglesia aki den e aposento alto. Ok, importante. Wak awo. E ta bisa e ora ei, wak e ta bisa. Wak e kos ta kana. Ok. Dus nan a, versíkulo 4, nan a obedesé Hesus dor di keda den Jerusalèm. Nan a keda huntu. Ok. Nan tabata di un akuerdo, no ta fásil. Nan a pone tur nan diferensia na un banda, no ta fásil. Punto 4, nan a hasi orashon pa dies dia en kuanto di e promesa ku Hesus a hasi na nan. Ban wak kiko mas e ta bisa nos. Ken por les'é? La promesa de Cristo cumplida, Komentario Bíbliko 7a, ke tu bai? Sí, tin ruman por les'é? Sí, mi ta les'é. Ok. E ta bisa, El Espíritu Santo había estado esperando la crucifixión, resurrección y ascensión de Cristo. Durante dies días los discípulos presentaron sus peticiones por el derramamiento de su Espíritu, y Cristo en el cielo añadió su intercesión. Esta era la ocasión de ascensión y comenzó y comienzo de su ministerio y una oportunidad de regocijo en el cielo. Él había ascendido a lo alto llevando cautiva la cautividad y ahora pedía el don del Espíritu para poder derramarlo sobre sus discípulos. Ok. Dus mi, aki nan ta mira el Espíritu había estan, estado esperando. Que mi Espíritu tabata y nan ta warda ki ora e cosnan ta cabi cumpli pe ba. A mira, dus Dios ke hace obra, e ke hace cos grandi, pero ke ta? E ta sperando. E ta wardando, e ta bula dilanti di, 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 ke men di, wak, e deidad ta traha den un perfecto union. E angelnan ta traha den un perfecto orden. Dus niun ta bula dilanti otro, ah, ta ami, ami por e koe miyo, ta ami a konvensé Steven, no. Huntu nan ta traha den un union, pero nan ta spera riba kada paso di e plan di salbashon. P'esei ta bisa, durante dies dia, Hermano White a bisa, E disipelnan tabata presentá nan petishon pa e kiko? E deramamentu dje Spiritu Santu. Ke men, nan no a bisa manera, no, awe nos ta resa pa kiko, resa pa esei, resa pa tòl. No, nan tabata tin nan mente fihá riba e ko ku Dios a primití. I awe Dios a primití nos e mesun ko. Desde e ora ei, nos orashonnan mester ta kana den liña di loke Dios a primití. Ok, so sobrá ku ta bini despues. Mateo 6, nos tur ta kòrda, versíkulo 30 pa 33, e ta bisa, Buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur kos lo wòrdu añadí um, na bo. Dus finalmente, Mateo 6, 33. Dus einan nos ta mira ku nan a spera, nan a, nan a keda den interseshon. Anto Dios awo, na su turno awo, a manda e poder dje Spiritu Santu. Hopi bunita i hopi importante les pa nos sabe. Laga nos sigui wak. E ta bisa yori e promesa ta sigur. Sí. Asina sigur, pasobra esun ku a primití ta kiko? Fiel. Amen. Bo a mira, e no por gaña. Kòrda bon, ayera nos a mira ku ku e enemi, e diabel ta kiko? Tata di gañadó. Tata di gañadó, tata di mentira. I Hesus dje aki banda ta e bèrdat, kama e ta tata di bèrdat. Bèrdat ta bin fo'i dje, no ta no por sali mentira fo'i dje. Hebreo dies bintitres, numero bintitres, diesnuebe. Ok. Pero tin algu ku nos mester hasi. Anto kiko esaki ta? Pasobra Dios no por gaña, el a primiti e ta fiel. Awor kiko nos mester hasi? Kiko ta? Simplemente, e kontesta ta, simplemente hasi loke e disipelnan a hasi. E wiel ya ta inventá kaba, no tin tin nodi buska un wiel nobo. Wak, awendia tin bia bo ta tende hopi seminarionan di kiko nos por hasi pa. Ok, mayan Dios ke ta bin, uh, laat ons bisa, un lider di evangelismo, ta bisa, no, mi ta kere ku nos mester usa internet pa evangelisá. Otronan ta bisa, no, no, nos tin ku usa Zoom. Otro ta bisa, no, nos tin ku bai postkantoor, post un par di buki den tur e kasnan. Ke men diferente idea. De verdad, ta ta masha leuk, masha bon. Pero awe, si nos simplemente sigui den e paso di esnan ku a logr'é, nos tambe por logr'é. Nan mira, gewoon imitá loke nan a hasi i e ta sosodé ku nos tambe. Ban wak awo. E wiel ta inventá kaba, no tin mester nada nobo. Wak awo. Tene kuenta ku e Spiritu Santu a wòrdu deramá riba e disipelnan despues ku nan a yega na e unidat perfekto, ora ku ya nan no ta wòri mas ku ken tin e puesto mas haltu òf pa pa por tin puesto haltu. Awor nan a yega na ta den un union ku otro, na kita tur e diferensianan entre nan i awor e Spiritu Santu por haña lugá pa e tra. Wak, mientrastantu ku nos ta bringa pa puesto, bringa pa kiko, bringa pa esei, no ta mihó, tambe ta mihó, e Spiritu Santu no por haña lugá pasobra tin egoismo, tin envidia, tin pleitu, tin separashon, tin desunion, ke men e no por traha. Kon e por hasi traha den den un mente dividí? Diabel tambe ta den i e tambe den ta ta pelea. So lus ku skuridat un por uni. Dus skuridat mester bai dor di laga lus drenta. Ok. Awo, so mi ta kòrda un bia, ta tin un bròder rabiá. Mi dici, bon, ke pasa e bròder anto? Rabiá ta tano. Awo, e tabata promé ansiano, pero den e nos tur sa ku den iglesia bo tin, o sea, me koe atrobe, e skohementu, bo tin e parti di en hunta di nombramentu, ok, a wòrdu nombrá, nos skohe un otro ansiano. O ya, e ta tin e ansiano, promé ansiano kasi dos, dos ota tres bia kaba trae otro. Awor nan skohe bek un otro ansiano, no pasobra e ta malu, pero nan skohe un otro, ok? Anto, despues e brother rabia, mi bisa, bon, dikon e brother sali fedin ku un manera kara rabiá asina? Loke nan skohe otro hende. Pero despues mi bin komprendé kon, mi di, ya, pero awor e hende ta hambrá pa e puesto, bon ya. Ku nan ta paga bo ta otro, pero nan ta rabia pa e puesto, al finalmente Dios no por traha asini. Nos a komprende rumannan, si Dios a pone bi nan, so be it. Si Dios a pone un otro, that's it. Ok, dus men koko a pasa ku, kon yama, um, Aaron ku, ku ruman di Moises ei. Ok, finalmente nan a kudisha e puesto di Aaron. Anto ke a pasa ku nan? Ah, ah, sorry, puesto di Moisés. Ke pasa ku nan? Ke ruman muhé? Na lepra. El a lepra. Korekto. Anto Dios e biahe a para. pa shete dia, pasobra e mester a bai di un lugá alehá dor ku ta tin lepra pa e no kontaminá otronan. Anto despues Moises a intersedé, es un berdadero lider, un lider di humilde, anke ku nan a kudishá e, finalmente e a pordoná nan tòg, sigui stima nan, el a resa pa nan. Anto finalmente Dios a skucha e orashon i Dios a bisa, ok, shete dia, anto despues e por bin bèk, e lepra lo kita. Ke men di, nos, si Dios duna nos esaki, keda kontentu kuné, no pidi mas di loke Dios ta duna. Ok, kiko mas? E ta bisa e promesa di Dios ta berdadero i tambe alkansabel, pero tambe ta kondishonal. Bo a mir'é? Si e disipelnan no a yega na ta den un pensamentu kitando tur egoismo, perseverando den orashon i siguiendo eksaktamente tur e instrukshonnan ku Kristu a duna nan, nan lo no a risibí e promesa di e spiritu santu ku Hesus a primití nan. Ke men e kon ta bai gewoon manera ai paso mi ta den iglesia, ok, paso mi ta kiko, paso mi ta tòrnu, Dios ta hasié. No, Dios tin su promesanan tambe ku ta kondishonal. Ok, ok, ban sigui wak ke ta bisa nos. Ban avansá. Ok, e kumplimentu di e derame di e Spiritu Santu. Laga nos wak rápidamente, laga wak kua versíkulo. Ok, Hechos, ken por lese? Hechos 2, 1 te ku 4. Ja? Mi por Sí. lese? Sí, sí, dale bai no. Ok. I ora ku e dia di e Pentekoste a yega, nan tur tabata huntu na un lugá. I di ripiente a bin un zonido for di shelu, manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kualnan a separá for di otro, i a bai para riba kada un di nan. I nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu i a kuminsá papia den otro lenganan, manera e Spiritu Santu tabata duna nan pa papia. Amen. Dus, ora ku e dia di Pentekostas, Pentekostes a yega, nan tabata huntu, di bèrdat? Di ripiente nan a tende zonido. E Spiritu Santu a bala, a tene manera un bientu fuerte, ok, kasnan ke men bientu a yena den e kas, dus algu sobrenatural nan a mira i finalmente nan a mira ku den un forma di lenga Spiritu Santu ta baha riba nan i tabata duna nan pa papia otro idioma. Ok, tremendo. Dus awo, kòrda bon, nan a spera riba e promesa, nan a hasi orashon, nan a konfia Dios, nan a entregá e ami, nan a bira di un akuerdo, dus nan tabata awo unánime i awo Spiritu Santu ta kla pa wòrdu deramá. Ok, wak awo. E ta bisa den e buki di Review and Herald, e ta bisa, E depósito di e poder di shelu ke ta? Habrí, pasobra no ta será. No ta será. Korekto, asina mes. Entonces te bisa, Dios ta dispuesto na duna nos un bendishon similar ora ku nos ta busk'é ku Kua ta bisa? Steven ta echo. Steven ta echo? Steven su stem ta echo. Ok, ya la bai. Ok, dus te bisa Dios está dispuesto a darnos una bendición similar. A mire, similar, menko, un bendishon menko. Kuando, dus ora ku nos busk'é ku e fervor ei, dus ku e disipelnan a busk'é, bo mire, e Señor no seró, Dios no a sera e dipósito di shelu despues di a deramá su Spiritu Santu sobre su, riba su promé disipelnan. No, Nos tambe, a veces dice, nosotros también podemos recibir de la plenitud de su bendición. Nos tambe por recibir plenitud de su bendición. El cielo, el cielo, cielo no está lleno, es el cielo está lleno, ok, cielo está lleno de tesoronan di e gracia divino. Y esnan ku acerca Dios ku fe por pidi tur loke Dios a primití. Si no tenemos, awor ta bin, awor te contesta awor, si no tenemos su poder, si nos no tin su poder, Se debe a nuestro letargo spiritual, na nos, uh, kon se bisa koi? Uh, nos falta di spiritualidat, na nos indiferensia, na nos indolensia, sal, e salgamos, dus sali for di e formalismo inmo, di inmobilidat aki. Dus awe no ta Dios. Pero bon, e promesa, Hechos 2, 37, 38, e promesa ta pa nos i nos yunan i pa tur esnan ku ta leu. Ke men awe nos tambe ta kai bou dje promesa aki di por risibí e Spiritu Santu. Pa risibí e poder, pero e echo ku nos no a risibié, ta pa ki motibu atrobe? Pa nos frieldat spiritual. Nos mi, mi, mi. Juist, nos mi. Ah, nos por come mi. Pero nos mes... de verdad, come nos por come, pero esey mes ta den nos. De verdad? Ok. Nuestro indiferencia, indolencia, formalismo, inmovibilidad. Ok, tremendo. Ban wak kiko mas. E ta bisa yo rei. Lucas, ok. E ta bisa 11 13. Nos ta bai rese. Si boso anto, siendo malbado, sa di duna kosnan bon na boso yunan, kuantu mas boso Tata Selestial lo duna e Spiritu Santu na esnan ku pidié? Dus awe nos tin algu pa pidi den orashon. Nos tin un promesa ku a wòrdu duná na nos, e Spiritu Santu, e poder ei pa nos por evangelisá, gana alma pa Kristu. Hasi orashon ku hende, hende si ta boluntat di Dios, e hende ta kura. Ah, nos por pidi Dios instrukshon ki pa prediká, ki pa siña, ki pa studia. Dios, ke men e Spiritu Santu t'ei pa guia nos den tur ko, tur bèrdat. Siña nos di piká, hustisio i huisio. Ok, kiko mas? E ta bisa, e ta bisa singi, si e promesa aki a kumpli ku e apòstelnan di e mesun forma, e lo por kumpli ku nos tambe. Kere o sin kere? Kiko mas? Ta bai djis un tiki rápido ku e vèrsnan. Anto e ta bisa yori Hechosnan 2, 44 i 47, Hechosnan 4, 32. Wak e ta bisa. I tur esnan ku tabata ku a kere, tabata huntu, dus nan a kere, nan ta huntu awo, i tabata kompartí ku otro tur loke nan tabata tin. Tremendo! No ta bèrdat? Dus no tin kuenti ami so ta kome, ok? No, huntu nan tabata kome. Huntu nan tabata kompartí. Mi kas ta bo kas. Mi tayó ta bo, mi, bo tayó. E weya ta bo weya. Dus nan tabata kompartí ku otro. I nan tabata, versíkulo 45, i nan tabata bende nan propiedat. Nan yega asina leu ku nan a bende propiedat, posishonnan. Ah, i tabata kompartí nan ku tur hende segun nesesidat di kada un. Di otro palabra, no tabatin niun hende den nesesidat, niun kreyente ta pasa hamber. Ami si ta kome, ah, sinku, seis tayó, esun di baina i tin un pida pan p'e kome. No, tur tabata wòrdu atendé segun nan nesesidat. 46, I tur dia nan tabata konstantemente di un akuerdo. Te palabra ei. Dus e tabata un kos di un dia? No, tur dia. Tur dia. Ma mira, 46. Tur dia nan tabata konstantemente di un akuerdo den tempel. Nan tabata bai di kas pa kas, tremendo, kibra pan. Ok? I kome huntu ku alegria i sinseridat, tremendo. Ba mira, dus ni ku di ko traha fake, paso nan manda mi, ma bai asie, o pa e, e, e kere ku mi ta bon hende, pe no kere kiko. No, tin ku hende pe no kere. Di sinseridat di kurason, nan tabata hasi tur loke nan ta hasi. 47, alabando Dios. I nan tabata bon mirá serka henter e pueblo. Hermano, ora nos mira e kon aki, anto sin husga, laga nos kue general. Ora nos mira e kon aki, anto den general, nos ta kere ku nos ta, nos parse e iglesia aki? No, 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 no. Nos ta seka òf leu? Hopi leu. Hopi leu, no ta bèrdat? Osea nos ta kue, juist, ke men nos kue den general, no sin kue individual pa e bira husgamentu. Pero generalmente nos ta bira nos ta leu for dje koi. Ainda tin egoismo, ainda tin frieldat spiritual, ainda no tin efekto pa otro. Dus mi ta, mi, ami lo no be hasi koi pa e hende, djo libra, etcetera, etcetera, manera nos ta bisa. Ok, dus tur dia Señor tabata agregá. Bo a mira e bunita ho. Dus dor di nan komunion, Spiritu Santu ta move den nan, anto ke ta bisa? Tur dia Señor tabata agregá na iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Tur dia. No bin di boutismo awe, despues ta seis luna. No. Tur dia. 34 awo, di Hechos 4. 32, ok, si. E multitut di esnan ku a kere tabata di kiko? Un kurason, un alma. I ni un di nan no tabata bisa ku loke tabata pertensé na dje tabata di dje, ma tur kos tabata kiko? Propiedat komun pa nan. Dus di kuenti mi kos, mi outo, mi kuchara, mi fòrki. No, tur kos ta di nos. Nos ta huntu, nos ta un. Nos ta un kurpa. Ok. No ta fásil, ruman. So, wak, nos a siña, nos a lanta egoista, no ta bèrdat? Tur kos ta mi. Nos a lanta malu. Ke men di ta gewoon un transformashon tin un lugá den e kabes aki. Ah? Wa, no ta fácil, rumannan. Wa, imaginá bo so, djis, no, no wak otro hende, wa, laga nos wak nos mes, so nos wak nos mes. Wak, bo no ta mira bo mes den e posishon ei ainda, no ta bèrdat? Di bisa, no, mi kas ta bo kas. Koi, ainda nos ta mira nos einan. Pero te nos tin yega si. Mire, wak awo. Hechosnan 2:43 I a bin temor riba tur alma, i hopi maravia, ba mira awo, i señal tabata tuma lugá pa medio di e apòstelnan. Te apòstelnan tabata hasié? No. Hesus tabata traha huntu ku nan. Te Hesus tabata hasi su kos meimei di nan dor di kiko? Unidat, amor, Amor. un pa ku otro, tur kos den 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 nan bisa en komun. Anto Dios bo tabata bendishoná iglesia, bendishoné ku alma, bendishoné ku señal. Dios tabata huntu ku nan, su iglesia tabata traha ku Kristu. Wak awo. Nos ta bai yega den e fase final di e tema. E ta bisa, ok, Hechos 2:47. Kiko ta tabata e resultado di e Spiritu Santu su derame? E ta bisa, alabando Dios, i nan tabata kon? Bon mirá. De henter e pueblo. Henter e pueblo. Dus mi bisa, si bo ta biba na Rotterdam, ta Rotterdam fer nan tende di hermana ken, mi bisa, no, hermana ki ta lief hende, bo sa. Un pan di Dios e ta. Mira ki hermana ki, ah, e brother ki, mira ki, ke men di bon mirase ke enter e pueblo. I tur dia Señor, bo mira atrobe di mi e palabra tur, tur dia Señor tabata agregá na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Ke men ta un iglesia na kandela pa Kristu Hesus. Amen. Enton un iglesia friu, un iglesia, no, kandela. Tur dia nan ta trapa Hesus, wak e bo. Ok. E ta bisa e ora ei Spiritu Santu, den e buki Consejo para la Iglesia, página 176, e Spiritu Santu i e testimonio ku a wòrdu duná di nan despues ku que les fue dado el Espíritu es el mismo. Ok, dus e testimonio ku a wòrdu duná di nan despues ku e Spiritu Santu bate menko. E ta bisa, notemos la expresión, y la multitud de los que habían creído era de un corazón y de un alma. Ke men, de otro palabra, loke hermana White ta bisa den Consejo para la Iglesia kinan, ku no ta asunto di ora e Spiritu Santo bako a kaba, ok, laga nos ban kaba kome, bida sigui normal. No, nan a keda menko den orashon, kompartiendo. Ke men, nan a keda menko. P'esei Dios a keda benshoná nan. Awor. De otro palabra, nan tabata kana den spiritu, di kual no ta algu di un dia sino di tur dia. Wak awo. E ta bisa e ora ei, entonces fue cuando se derramó, derramó el Espíritu Santo. Mira ku hermano bai tambe ta us'é, entonces, e ora ei, ta men despues, Spiritu Santo wòrdu derramá. Entonces. Anto e ta bisa e ora ei, Cuando el Espíritu Santo y miles se convirtieron en un solo dia. Dus den un dia, hopi convertí. Anto wak awo, e parti na vetgedruk. Ke ta bisa? E vetgedruk ku ta bini despues? Asina por sosodé awoki tambe. Korekto. Juist. Así puede suceder ahora. Wak awo, wak awo. Desechen. los cristianos todas las decisiones. Ke men di pone un banda, tur nos rumannan cristian, pone un banda tur nos decisiones y entregase a Dios para salvar a los perdidos. Ke men pa nos por salba otro, nos mester wòrdu salbá promé. A mira eso, kon mi ta hasi salba un hende ku mi mes mester, mi mes mester. A mira, e ta bisa entregase a Dios para salvar a los perdidos. Piden ku fe, a mira, pidi ku fe e bendishonnan prometida i ella les vendrá. Enton, pasobra Dios a primiti, e ta fiel. E deramamentu di e Spiritu Santu den e dia di e apòstelnan tabata e yuvia trempana. Mira, e, e yobida trempan. I e glorioso fue, glorioso tabata e resultado. Pero, e yuvia tardia, esto loke nos tin ku spera awe, lógikamente, nos mester tin eksperensia di e promé yobida, aposento alto, despues pa nos por risibí e yobida lat. Ok. Anto el bisa, Cuál es la promesa hecha a los que viven en los postreros días? Kua ta e promesa ku a wòrdu hasi na esnan ku ta biba den e último dianan? E ta bisa, Volveos a la fortaleza, oh prisoneros de esperanza. Nos ta prisonero di speransa pasobra Dios a primití, pero ainda nos no hañ'é. No pasobra Dios no ke duna, pasobra nos no ta den e posishon pa risibié. E ta bisa bo, Hoy también os anunció, awe tambe, ta wòrdu anunsiá na nos ke Dios ta duna nos dòbel di dje. E di pidi Jehová e yuvia en es en la estacion tardia, ke men pidi esun lat. Anto ta bisa Jehová hará relámpagos, ke men Dios ta manda welek, awaseru, i os dará yuvia abundante. Dus awaseru abundante i yerba verde en el campo a kada un. Ke men Dios ta hasi nos krese. Awor nos ta bai pa rònt tafel. Ta bisa kon e promesa aki ta ripití awor. Dios a primití, Revelashon 18, un, Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabata tin e gran outoridat i tera a keda iluminá pa su gloria. P'esei e ta bisa e ora ei, Ken e angel aki ta representá? Nos kue rápidamente pa nos por bai klausurá. Mi ta lesele, e ta bisa den komentario bíbliko 7a mes. E ta bisa, Es con ferviente angelo, dus ta ku ferviente angelo, ku mi ta antisipá, hermano e ta bisa, e tempu ora ku esaki lo ripití, e susesonan aki, di e dia di Pentecostés, pero con? Aún, correcto, con mayor poder, manera bo bisa Chetty, en esa ocasión, bo mire, Juan ta bisa, vi a otro ángel descender den cielo con gran poder, y la tierra fue alumbrada con su gloria. Entonces, como en el momento del Pentecostés la gente oirá la verdad que será presentada a cada hombre en su propio idioma. Ke men wak, rumannan, e musulmannan lo be skucha evangelio. Ah? Esnan ku ta den hinduismo lo skucha evangelio, esnan ku ta adorá Shiva, e muhé ku seis man, Hari Krishna, ah, olefante, uh, uh, mara kabes, mara duki, tur hende lo skucha e mensahe. A mire, na nan idioma. Wak Después puede infundir nueva vida en cada alma que sinceramente desea servirle. Dios ta bai infundí bida nobo den kada alma sinsero. I por toka e boka di esnan ah, ku karbon ensendí. Bo ta kòrda nos a studia Isaías 6? Bo ta kòrda? E, e karbon ku el a toka e lep di Isaías kuné? Ok. Dus nos tambe por wòrdu toká ku e karbon sendé for di altar di shelu i hasi ku nos ta e el alabansa ta bira elokuente na Dios. Miles di bosnan será impregnado kon poder, ha, pa presentá públikamente e admirabel bèrdatnan di e Palabra di Dios aki. Se destará la lengua de tartamudo, dus e lenga ta lòs awo. Ha, e tímidonan ta risibí forsa pa duna e valeroso testimonio di e bèrdat. E testimonio, sí. Kieren al Señor ayudar. Dios ke yuda su pueblo. Pa limpia e tempel di e al di e alma di tur contaminacion y mantene un relacion tan intimo cu esnan cu por ser cu cu por ser participante di e ultimo yobida ora cu esaki wordo derama. Mi rumannan ki tremendo, no ta berat? Boso lo ricibi Spiritu Santo. Nos mester wòrdu boutisá ku e Spiritu Santu, Hechosnan 19, versíkulo 1 te ku 6. I awe ta bisa nos, Juan 3, 5, nos mester nanse di awa i Spiritu pa nos por drenta e Reino di Dios. Pa e rason aki awe, nos tin ku prediká solamente loke ta pará skibí. Sino di otro manera nos i otronan no por sa kiko ta posibel i muchu ménos risibí e promesa tan bunita ku ta Spiritu Santu. E enemigu no ke pa nos sa esaki, prepará esaki, p'esei e ta odia e mensahe aki i e sita di hermano White ta bisa, No hasi ningun efekto la verdad del origen celestial i roban al pueblo de Dios su eksperensia pasada, dándoles en kambio un siensia òf un konosementu falsu. Awe, mi kerido famia, wak, diabel a gaña nos ku hopi kos, no bèrdat? Pero danki na Dios ku awe nos tin e Palabra di Dios ku nos por studia, ok? Anto pa nos por hasi e obra, no solamente via telefòn, Zoom ke konai, pero Dios ke pa nos hasié tambe, anke nan ta bon, pero Dios ke tambe den e parti físiko, Nos por sali tambe i hasi e obra di Dios. Nos mester di e Spiritu Santu, rumannan. A mira e manera hermano bai ta bisa den den uh, um, ta bisa atrobe testimonio para la iglesia. Ta bisa nos mester di e Spiritu Santu. Dios traiga su pueblo bajo los movimientos profundos de su espíritu, que los guíen a despertar, a ver su peligro y prepararse para que viene sobre para lo que viene sobre la tierra. Ke men awe ku Dios yuda nos, mi rumannan. Di bèrdat? Ku Dios yuda nos awe pa nos por risibí, manera den Lukas 19 te ku 13 ta bisa, Dios ta mas ku dispuesto, vers 13, si boso anto, siendo malbado sa di duna boso yunan kosnan ku ta bon, Kuantu mas boso Tata Selestial lo duna e Spiritu Santu na esnan ku kiko? Pidié. Juist. Ke men awe nos tin un pidi. Ah. A mir'é? Tur dia mi ta pidi. Juist, nos tin ku pidi pa e Pentekostes ripití ku nos den nos bida, den nos iglesia. Di bèrdat Spiritu Santu poder pa nos hasi e obra di Dios. Di bèrdat? I mi neta bisa bo, Señor, ekuta, eskuta a mi na vos. Mi neta bisa den e idioma ei. Di bèrdat? Dios yuda nos, mi kerido famia, pa su Spiritu Santu por derama riba nos. Pa nos por hasi e obra aki terminé kab'é. Nos ke bai kas, no ta bèrdat? Bam ba bam. Mi ta gloria. Ei nos ta. Amen. Amen. Biba semper. No. Ah, el a primiti nos. Amen. Amen. Dòbel porshon di su Spiritu Santu pa kada un di nos. Amen. Pa nos por bira un un den union pas. Sí, sigur no. Ok, laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, Señor Dios, ku bo nòmber sea santifiká. Nos ke ama bo danki, Señor, pa e estudio aki ku bo a duna nos. Danki ku bo a prepará nos ruman Steven ku e por a trese bo palabra na nos, Señor. Awor nos ke pidi bo, Señor, konhuntamente ku bo por, por fabor, habri nos kurason i nos mente, Señor. Laga ku e palabranan ku nos a studia aki por krea rais den nos, Señor, asina ku nos bida por kambia i nos por bai biba awor un bida solamente pidiendo bo, anhelando, deseando, Señor, ku bo derama bo Spiritu Santu riba nos. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por limpia nos di tur nos pikánan, Señor. Laga ku bo Spiritu Santu por mustra nos nos pikánan asina ku nos por bai skudriando nos kurason, nos mente dia tras dia, Señor, i nos por trese nos pikánan, nos faltanan, nos debilidatnan, nos preokupashonnan, nos por trese nan tur serka bo, Señor, asina ku bo por limpia nos i bo por guia nos, Señor. Hasi nos hòmber i muhénan ku ta biba un bida den komunion huntu ku bo, un bida di orashon, Señor. Derama bo Spiritu Santu grandemente riba nos manera nos ruman a bisa un dòbel porshon di bo Spiritu Santu, Señor. Yuda nos, Señor, ku nos por ta ehèmpelnan di bo Palabra, asina ku nos por hiba bo Palabra, Señor, pa esnan ku no konosé bo ainda. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por yuda nos grandemente, Señor, di un manera òf otro ku nos por Apartá tempu pa nos por studia bo Palabra, Señor, pa nos por yega na konosementu, nos por konosé bo mas mihó dia tras dia, o Señor. Yuda nos, Señor, asina ku nos por bira hendenan humilde, yuda nos ku nos karakter, o Señor, ku nos por entregá nos karakter na bo, Señor, asina ku bo por bai limpia nos di tur nos impuresa, asina ku bo Spiritu Santu por hasi e trabou nesesario den nos, Señor. Nos ke pidi bo, Señor, ku bo por kombertí nos kurason, kombertí nos mente, pa nos por biba un bida diariamente mirando i mentalmente nos por pensa kada momento ku nos no ta nos mes, nos a entregá e ami i laga ku bo Spiritu Santu ta esun ku ta obra den nos, Señor. Duna nos fe, duna nos speransa, Señor, duna nos e goso di salbashon. Prepará nos, Señor, pa dia ku bo bini di nobo nan di sielu i nos por tin un parti ku bo i nos por biba ku bo pa tur eternidat. Benshoná tur nos famianan tambe grandemente, o Señor, i tur esnan ku ta rondó di nos ku no ta bini en kontakto kuné, i laga ku nos por ta un bendishon pa nan, asina ku nan tambe por konosé bo i nan tambe por yega na stima bo. Danki pa e les, Señor. Sigui bendiciona Steven tambe grandemente y su famia y cuida pa cada un di nos. Nos ta pidi y nos ta gradici den nomber santo y dushi di Cristo Jesus. Amen. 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 Amen, amen. Danki. Amen. Sí, sí, mi te dice. Mi papi ahora como kusa tos aquí, mas era Mike. Listo? Ewa. Kwa kantika? No sabe canta ahora. Ay, ¿tú canta ahora, Steven? Ki, ki número ta atrobe? Si no se canté hoy, bere. Pero no te acuerdo cuál. 626. Ah, sí. Sí. 626. Ok, masha pronto. Cuánta brisa. Nos canta pa nos por regocijar. Masha pronto nos lo bai nos cas. Y anochi lo caba den eterno dia, masha pronto nos lo bai nos cas. Masha pronto si, masha pronto si, nos lo cruza el mar. Nos lo contra el fin, una malo no por fin. Masha pronto nos lo bai nos cas. Nos lo hace obra pa nos así. Masha pronto nos lo bai nos cas. Y gracia a Dios por salud nos. Masha pronto nos lo bai nos cas. Masha pronto sí, masha pronto sí, nos lo cruza el amor. Contra el fin, una malo no por mí. Masha pronto nos lo va a buscar. Nos lo abre paso pa tu cansa. Masha pronto nos lo va a buscar. Maratur porta del reino vos salva. Masha pronto nos lo va a buscar. Masha pronto sí, masha pronto sí, nos lo cruza el amar. Nos lo contra el fin, una mano no por fin. Masha pronto nos lo va a buscar. Un sosiego tiene alivio de temor. Masha pronto nos lo va a buscar. Y tu lágrima lo cambia pa alegría, masha pronto nos lo va a buscar. Masha pronto sí, masha pronto sí, nos lo cruza el amar. Nos lo contra el fin, una malo no por fin. Masha pronto nos lo va a dar. Amén. Amén. Tremendo. Amén, amén. Amén, amén. Ok, nos ke gradisí un i tur, danki Benny i Mai tambe pa e servisio di kanto, chat i orashon i rumannan tur ku a join den e tema. Laga nos sigui share di mes ta riba Facebook di Refugio, riba YouTube tambe ainda tin speransa, dus laga nos sigui share pasobra tin otronan ku lo wak despues i wòrdu bendishoná. Ok, laga nos klousurá den un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, nos ta gradisí i amo danki, Señor, pa e kuminda spiritual akinan, e alabansanan ku a subi bai, Señor, ku nan por wòrdu aseptá. Bo dilanti, Señor, komo un alabansa sinsero na abo ku ta nos Dios i Kreador. Danki, Dios, nos ta gradisí, den nòmber di bo úniko Yu Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Ok, ku Dios bendishoná kada un di boso. Blessings. Amèn. Djabièrnè nos ta kontinuá ku les 4. Pasa bon tardi, Bom, rumannan. até despues. Igualmente.